Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ahli baitil kiram wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Jami'al awliya wa syuhada salihin, jami'al ulama'il amilin, fuqaha muhaddithin, wal qurra mufassirin wa sadati sufiyatil muhaqqiqin wal awliya'il kauni ajma'in, khususan arwahi Sayyidina Hasanil Basri wa Junaid Baghdadi, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, Syekh Muhammad Al-Syam bin Abdullah Kalam Al-Banjari, Syekh Kasyf Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari, Syekhina Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa musannifi hadzal kitab. أن الله يتغشاهم برحمة ومغفرة، يعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين الدنيا والآخرة، وبنية أن الله يرزقنا وأهلهم أجمعين توبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة، حسن خاتمة عند الموت في خير في عافية. وعلى هذه النيات وعلى المصحف الصالح حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعا وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Puji dan syukur kita ucapkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di subuh kali ini kita sama-sama diberinya taufik dan hidayah, kesehatan dan keafiatan, sehingga kita kembali dapat menunaikan kewajiban kita. Tadinya sudah melaksanakan kewajiban salat subuh berjamaah, sekarang kita lanjutkan menunaikan kewajiban menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan dengan dua hal ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menguatkan iman dan takwa kita, mengampuni semua dosa kita zahir dan batin, mengabulkan semua hajat dan doa kita, memanjangkan umur kita dengan sehat afiat dalam taat ibadat. Mudah-mudahan diluaskan rizki yang halal dan barakah. Selamat dunia akhirat, masuk surga tanpa hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga beliau, sahabat, kerabat, dan umatnya, dahulu, sekarang, hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين. اشهدوا يا ملائكتي إني قد غفرت له. Saksikan oleh kalian, wahai malaikat, bahwasanya Aku, kata Allah, sudah mengampuni bagi hamba yang mereka itu beribadah tanpa memandang apakah dia akan masuk surga atau neraka, ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ini sambungan daripada riwayat yang menceritakan Allah mengutus malaikat supaya malaikat itu tahu sebagaimana atau bagaimana hamba beribadah ikhlas semata-mata karena Allah, ya kan? Nah, lalu setelah malaikat itu datang melihati hamba yang sudah beribadat berapa puluh tahun semalam? 70 tahun. Ya kan? Kabarkan kepada si hamba tadi kada layak masuk surga walaupun sudah beribadat 70 tahun. Lalu dijawab oleh hamba tadi, "Wahai malaikat, aku memang diciptakan untuk ibadah. Terserah Allah Ta'ala aja, handak masukkan surga kah atau kada kah, tetap aku beribadah. Memang tugasku dihidupkan di dunia untuk ibadah." Nah, ini ikhlas nang tinggi banar nih lah. Kada mengharapkan balasan dari Allah. Nah, lalu karena dia sudah nang kaitu ikhlasnya, maka ujar Allah Ta'ala, "Wahai para malaikat, saksikan aku mengampuni semua dosa-dosanya." Nah, mengampuni dosa ini, apabila dia masih ada dosa, memang dosanya diampuni. Tapi kalau sudah dosanya bersih, maka arti غفرت له itu, yaitu رفعت حجابهم, mengangkat Allah Ta'ala akan hijab-hijab mereka. Ya kan? Nah, maksudnya terangkat hijab ini, dia dapat memandang dan meyakini, ya kan, bahwasanya semuaan nang berkuasa adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau bahasa yang lainnya adalah mendapat makrifat. Nah, nang kaitu. Nah, إني قد غفرت له, kalau sudah dosanya bersih, maka dapat makrifat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau sudah makrifat, nah, maka dia sudah masuk surga sebelum di akhirat. Orang yang dapat makrifat itu sudah dimasukkan ke dalam surga sebelum surga yang di akhirat. Karena dengan makrifat ini jualah semuaan yang terjadi itu menjadi nyaman, elok, dan senang. Ya kan? Karena mereka sudah tahu bahwa sumber daripada yang menerima, yang mengirimi nikmat Allah, yang mengirimi ujian Allah. Jadi semuaan inya memandang nang tukang kirimi Allah semuaan. Nah, itulah orang nang makrifat. Nah, sudah dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini. Nah, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hitunglah diri kalian sebelum dihitung oleh orang lain. Wazinu a'malakum, timbanglah amal-amal kalian, qabla an tuzanu, sebelum ditimbang, ya kan, oleh orang lain amal-amal kita semuaan. Nah, jadi inilah dalil kita introspeksi diri. Ya kan? Apalagi di akhir tahun. Kalau Hijriah akhir tahunnya ya pakai Zulhijjah, ya kalau. Kalau Masehi, nah bulan ini, nah berarti Desember ini. Nah, jakanya istilah perusahaan tuh tutup buku. Behujung kah kada kah? Belaba kah kada kah? Ya kalau kan, amun orang bejualan tradisional, inya ancap lagi tutup bukunya, setiap hari tutup bukunya. Hitungan tiap hari ja, hujung kada hari ini. Amun perusahaan gonolnya kada, tahap pertahunan. Nah, tahunan. Nah, jadi kesimpulannya berhitung. Kalau ada laba ujungannya, ya bersyukur. Tinggal meningkatkan aja lagi. Kayak apa supaya lebih baik, lebih baik, lebih banyak lagi. Tapi kalau misalnya rugi, bangkrut, ya kan, lek modal, nah itu termasuk rugi jua, rugi waktu, tenaga. Kayak apa cara menanggulanginya supaya jangan terulang lagi demikian. Nah, itulah gambaran padahal, ya kan, tentang ibadah kita di dalam keseharian kehidupan kita ini. Nah, Nabi memasanakan, ayo dihitung-hitung, jar Nabi. Berapa umur sudah, berapa ibadah sudah nang digawi. Makin tuha umur, seharusnya seimbang dengan ibadah yang kita lakukan. Jakanya istilah makanan itu, kalau lagi halus wajarlah bubur. Ya kalau, tapi mun sudah begonol, bedewasa, nah maka itu jangan makanan bubur lagi. Mun bubur jua kena keluarnya bubur pulang. Ya kan? Artinya disesuaiakan. Jangan tuha nang kaya manganganak. Ya kalau sembahyang masih ngalih disuruh, maka becucu sudah. Misal nih lah, kan, hanyar ibadah wajib, belum lagi ibadah sunat, kaya apa? Maka ada hadis Nabi semalam, ya Allah, "Man balagha arba'ina sanah," siapa yang sudah umurnya 40 tahun, "walam yablugh khairuhu syarrahu," kada kawa mengalahakan pahalanya itu akan dosanya, artinya terbanyak dosa daripada pahala, terbanyak maksiat daripada ibadat. Falyatahajjaz, ya kan, falyatahajjaz ilan nar, maka siap-siap, ya kan, dilemparkan, dimasukkan ke dalam api neraka. Nah, ini ancaman nih lah, ancaman nih dari Nabi nih, supaya hati-hati kita. Mun sudah kepala empat itu, bah, seharusnya sudah tambah ibadah sunat, nang wajib tuh sudah jadi makanan hari-hari, ya kan? Jakanya istilah bahasa kita tuh, mun sudah umur 40 itu, jangan sembahyang wajib aja, sudah bertambah qobliyah ba'diyah. Ya kan? Qobliyah digawi, ba'diyah. Sudah tambahan sembahyang witir sudah. Ya kan? Jangan lagi nah imbah salam berdoa aja kada, melacung langsung. Jangannya melacung nih handak ngambil Quran kada, kada. Oh, sekalinya main game. Aga napa dunia ini amun game terus kena masuk surganya masuk surga game jua. Pahayalan ja. Apakah lah kakanakan ini main game terus? Sakali dilihati abahnya sama. Buah kada jauh gugur dari pohonnya. Nah, apa nang kita contohakan? Itu kena gawin anak kita. Ya kan? Kan jadi ini uswatun hasanahnya nih. Kita nang labih dahulu contohakan nang baik, lalu hanyar menasihati, menyuruh, membimbing anak. Insya Allah mun hal dua itu contohakan dulu lalu suruh, insya Allahnya mau. Nang rancak kada mau tu suruh tarus, sorang kada manggawi, kada kawa. Ya kalo? Atau kita nang manggawi tapi kada dihirani anak, dibiarakan aja, kada mau jua tu. Nah, tapi itu pun proses pulang ya kalo, amun talambat nih sudah tuha ngalih jua tu, mun kada dibisai dulu macam-macam. Kan itu pang tanggung jawab kita nih sebagai wali lah, wali napa? Wali nikah, wali murid, wali anak. Nah, jadi nang kaya itu sudah. Nah. Nah, jadi ini ayo kita hitung amal kita nih lah. Yang lebih baik itu adalah ibadah yang lebih banyak daripada sebelumnya. Ya kan? Karena kita ini makin tuha, makin baparak lawan liang kubur. Kadada nang makin bejauh. Samuaan pian umur sudah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Ya kan? Fa idza jaa ajaluhum, apabila datang ajal, la yastakhiruna sa'atan, kada kawa pian diundur walaupun satumat. Wala yastaqdimun, atau memajuakannya. Kada kawa. Jadi urang nang mati bunuh diri tuh memajuakan maut lah kada, dasar catatannya inya tuh mati bunuh diri, bukannya memajuakan umur, kada. Dasar catatannya sudah disangka tadi dengan bunuh diri, habis riwayat, ya kan, tamat sudah, kada, bersambung kisah. Sambungannya siksa aja lagi. Orang nang bunuh diri itu berarti apa, putus harap. Ya kan? Artinya inya kada percaya terhadap rahmat Allah Subhanahu. Putus asa ngarannya, putus asa. Kan jangan sama sekali itu orang kada beriman nang kaya itu, kada bertuhan, ya kan? Nah, ini hadis ya kan menyuruh kita untuk berhitung-hitung nih. Rugi kita, ya kan? Makanya ada kata-kata hikmah, kalau hidup kita hanya untuk dunia, rugi banar karena dunia ini sirna, fana. Ya kan? Kalau hidup kita hanya untuk makan, maka makanan tadi jadi kotoran. Ya kalo? Kalau hidup kita untuk sekedar harta, mencari banyak banar takumpul di tabungan, sakalinya harta tadi diwaris, kada kawa dibawa bulik, kada kawa dibawa ka kubur. Ya kan? Kalau kehidupan ini hanya mencari pangkat, kedudukan, kada lawas, paling 10 tahun, dua periode. Kalau kada ditangkap KPK. Ya kan? Itulah dunia. Ayo, apalagi kesenangan, harta, tahta. Napa? Wanita kah? Amun sekadar wanita, habis pian duit gara-gara binian ya. Ya kan? Handak ini, handak itu, handak ini, handak itu. Ini ada-ada aja sudah. Kada habis jua. Kan dasar gara-gara itu pian dunia ini kada habis-habisnya. Kan amun handak tujuan hanya sekadar itu, hagan napa hidup kita nih? Maka kita ini diciptakan untuk akhirat. Urang muslim nih terutama lah. Orang-orang nang beriman, orang-orang yang diberi oleh Allah Ta'ala keimanan, itu diciptakan Allah Ta'ala untuk akhirat. Lain orang-orang nang non muslim, orang kafir atau orang masalah dunia ini nah, itu bukan untuk akhirat. Maksudnya kaina mun handak nyaman di akhirat. Tujuan kita ini diciptakan untuk akhirat, bukan hanya semata-mata untuk dunia. Lalu kita ini dititipkan di dunia, ternyata di sinilah untuk mengelas-ngelasakan kena di akhirat tuh di mana andak kita. Ya kan? Untuk melihati seapa tinggi derajat keimanan kita kena, di sinilah kita, ya kan, beramal. Ya kan? Nang semalam, oh, belum kah lagi nih lah, bahwa ke surga itu tergantung amal. Ya kan? Nah, ini nah. Waqtasimuha bi a'malikum. Ya kalo, perkataan Imam Hasanul Basri, bagilah, ya kan, oleh kalian akan surga itu tergantung amal-amal mereka. Ya, ini, ya kan, Allah Ta'ala berfirman melalui hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Hasan Basri semalam. Waqsimuha bi amalikum, artinya kena berbagi masalah nikmat atau azab di akhirat tergantung amal-amal mereka. Makin baik, makin tinggi derajatnya. Makin buruk, makin jahat dengan siksaannya. Nah, nang kaya itu. Nah, jadi ini nasihat lawan kita samuaan, ya kan? Hidup kita ini adalah untuk akhirat. Di dunia inilah prosesnya kita akan mendapatkan nikmatan di akhirat, ya kan? Nah, nang kaya itu. Nah, selanjutnya lagi, wa qala Aliyun radhiyallahu anhu, berkata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, wa karramallahu wajhah lah. Nah, sidin ini kada pernah kafir, Sayyidina Ali ini. Makanya ada tambahan, wa karramallahu wajhah. Allah memuliakan wajah sidin, artinya keimanan sidin. Man zanna annahu bidunil jahdi. Siapa yang mengira bahwa dengan ketiadaan jihad, yasilu, sampai inya merasa masuk surga tapi kada beramal, fahuwa mutamannin, maka itu jar sidin mahayal, mahayal. Mutamannin itu mahayal. Mahayal. Aku nukar hintalu, nah lah, 10, ya kan, kena bepecahnya jadi ayam. Maka kena ayam lima laki, lima bini. Kan kawin pulang ayam tadi lima, ya kan. Nah, nang seikung lima nih, seikungnya behintalu lima pulang. Wah, 25, mahayal nih. Belum lagi nukar hintalu. Mahayal. Wah, 25 nih kena mecah pulang itu kena. Wah, kena mahal pulang. Jadi misalnya 10, 10, 10. Bah, kawa aku nukar kambing kena nih. Oh, nukar kambing. Nah, nukar kambing nih nukar dua kena laki bini supaya inya kena beranakan. Nah, kena kambing itu kena beranak tiga. Oh. Tiga tuh kena beranak enam. Mahayal, nukar hintalu aja belum. Pastilah berhasil. Mahayal. Kena imbah aku nukar kambing, kau nukar kendaraan. Nukar kendaraan. Wah, nyaman aku bejalanan kena. Sakalinya anaknya mendengar pian hayalan abah tadi. Bah, bah, kena ulun umpat bah lah, bawa kendaraan bah lah, jar. Nukar hintalu aja belum. Ya Allah, hai. Mahayal tingkat dewa nih. An, itu amun kadada amal sia-sia. Ya, ini kisahnya nih, handak masuk surga tapi kada baamal. Ya Allah, itu mahayal ngarannya. Nah, ini pang nang membantah lah daripada aliran-aliran nang sabuku tu nah, nang kada basambahyangan tu nah, tu mahayal. Ya Allah, urang nang mahayal. Bapandir makrifat batangah malaman sampai jam 3. Sampai jam 4, ya kan, dari tengah malam sambil berokokan, minum kopi, nguyai urang misalnya. Imbah ajan subuh guringan. Kan anehnya, di mana kisah makrifat tadi? Maka bepandir makrifat. Kan sudah ka tauhiduz zat sudah, kan tinggi banar tuh pian. Ini pembahasan tauhiduz zat nih, apa, jangan sembarangan, bisa taakui Tuhan kena. Hati-hati. Kan sakali ajan subuh guringan, nah, salah banar am ini. Urang kalau sudah bepandir makrifat, justru makrifat itu dipakai dalam ibadat, terutama dalam salat. Wahana salat itulah makrifat nang dipakai, nang kajian makrifat nang tauhiduz zat tadi mana? Tu pakai dalam gawi sembahyang tu, nah, kaya apa? Siapa nang mendiriakan, siapa nang membacaakan, siapa nang merukuakan, siapa nang mengitidalakan, siapa nang menyujutakan, tu tauhiduz zat pakai di situ. Nah, nang kaitu tuh ilmu yang sebujurannya. Kan kadang-kadang jar Abah Guru Sekumpul lah, kita ini belajar makrifat, imbah tuntung seakan-akan sudah makrifat, belum lagi. Itu hanyar belajar. Ya kalo, belum lagi menjalanakan. Kan hanya konsep. Belajar baudu nih, ayo silahkan beniat ketika basuh muka. Oh, sengaja aku berudu fardu karena Allah Ta'ala. Ini belajar masih. Ini di sini nih belajar. Ayo basuh tangan kanan, kiri, kepala, talinga, batis, berdoa. Sudahlah baudu. Belum, ini belajar nih, kada ada banyunya mana? Hanyar ilmu, belum lagi diamalakan. Belajar manasik haji supaya pas ada Ka'bahnya tuh ke asrama haji. Ya Allah, dari apa lagi? Dari maambil mikat, kisahnya nih di Bir Ali. Wah, ayo tawaf pulang tujuh kali. Nyaman banar pian situ mencium Hajar Aswad kada beantri. Ini di Ka'bah mah. Handak mencium Hajar Aswad, nah, kada beantri. Tapi ini Ka'bah di asrama haji pang. Kan, tuntung, ya, tawaf tujuh kuliling, sa'i pulang Safa Marwah, behigaan ja tuh, kada jauh kada di situ. Parak banar. Tuntung finish sampai Marwah, cukur. Pas sudah rukun umrah lima. Sudahlah beumrah? Belum. Hanyar ilmu. Nah, ini pian banyak tertipu kita nih. Ya Allah, jangan maakui, belum lagi. Itu hanyar ilmu. Belajar amal makrifat, belajar durun nafis, wah, tinggi banar pembicaraannya. Tuntung mengaku makrifat dah balum, hanyar ilmu. Ya Allah, nang kita ingat lawan Tuhan tu nah sudahlah. Dalam salat terutama, dalam ibadah terutama, ingat lawan Allah. Kena pulang diaplikasiakan dalam kehidupan, jangan lupa lawan Tuhan. Wah, mun sudah nang kaitu pian kada lupa sedetik pun, nah iya ta. Itu nang sudah makrifat ta. Dan kita sama-samalah, itu kada lain adalah anugerah dari Allah Ta'ala. Ilmunya sudah tahu kita. Cuma apa, taufik istiqomahnya ni nah nang ngalih dicari pian. Mun masalah batin nang kaini, masalah makrifat nang kaini, ya kan, ini perlu apa tadi, taufik dan istiqomah. Hidayahnya sudah ada, ilmunya sudah ada, tapi kawa kada manggawi. Mun kawa manggawi, dapat taufik. Kawa manggawi, sakalinya wayah-wayah haja, panas tahi ayamannya. Kan perlu pulang istiqomah pulang. Supaya rutin nah, jangan tertinggal lagi. Nah, ini perlunya pian. Ya, jar Guru Bangil berdoa anam nya sidin. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Nah, ini finish dah. Husnul khatimah ini finish. Ya kan? Supaya menuntung sampai akhir hayat. Anam yang tertinggal jar sidin. Ya kan, sehari semalam imbah sembahyang, terserah aja pilih yang mana, anam ni nah. Ya kan, supaya dapat semuaan kebahagiaan dunia akhirat. Dunia akhirat. Nah, ini. Jadi kita disuruh baamal, ya kan? Jangan mahayal, jar sidin. Jar Imam Ali karamallahu wajhah. Lah. Nah, wa man zanna, siapa yang menyangka atau mengira, annahu bibadzlil jahdi, dengan mengurahkan, menggerahkan jihad, artinya baamal nih lah, dasar bujur baamal, yasilu, sampai kepada Allah, artinya akan dimasukkan ke surga, fahuwa mustaghnin, maka itu nang bujur jar sidin, itu nang pas, itu yang mencukupi keyakinan, ya kan? Nah, jadi ini nang pas. Jangan sampai, ya kalo, kahandak aja tapi kada digawi. Nah, itu mahayal. Tapi amun disertai gawi, nah itu nang pas. Ujar Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Wa qala Al-Hasan rahimahullahu taala. Nah, ini Hasan Basri pulang. Berkata Imam Hasanul Basri, "Talabul jannati bila amalin dzambun minadz dzunub." Menuntut surga atau ingin masuk surga tapi kada baamal, itu adalah dosa daripada beberapa dosa. Nah, jadi perlu amal jua nih lah. Panjang banar lah kisahnya nih lah. Masa kisah amal nih, berapa pertemuan kita nah, Imam Ghazali nih nah, memotivasi lawan kita samuaan lah, dasar harus baamal kita nih. Kada kawa kada baamal. Handak sugih, dasar bagawi. Handak pintar, dasar belajar. Handak sehat, dasar baobat atau menjaga kesehatan. Itulah fungsinya syariat. Syariat. Yang menyebarkan syariat, ya Allah Ta'ala jua melalui Rasulnya. Ya kalo? Kada nang menyepelekan syariat toh, bah, syariat tuh kulit ti jajar. Boy, menurutnya. Mun kadada syariat nih, pian hakikat itu hancur. Ya kalo? Jangan, besyariat jua. Nabi itulah ketika Isra Mi'raj betemu lawan Allah Ta'ala sudah, masuk surga sudah, tapi betinggal lah sidin di surga. Tapi sidin masih aja lah di Sidratul Muntaha, kada ingat bulik lagi. Kenapa nih sudah sampai nih, kuler bulik sini aja, kada bingung lagi, kada muyak lagi maurus umat nih. Kayak itulah sidin lah. Kada, sakalinya beturun, bebulik. Ya kalo, turun ke dunia. Sampai ke Makkah. Lah, jakanya singgah ke Banjarbaru lah. Turun ke dunia sidin, bebulik artinya. Lalu besyariat pulang, menyebarkan dakwah, menyuruh orang sembahyang. Nah, ini pada pelajaran. Perjalanan seseorang hamba kepada Allah itu asarnya besyariat dulu nah. Baibadat dulu. Sampai dapat hadiah, dapat hakikat, dapat makrifat. Kada lupa lagi Allah Ta'ala. Tapi di situ kan stop, bebulik pulang. Nang kaya biasa. Tapi orang sudah mantap dalamnya. Mantap dalamnya. Nah, nang kaya itu. Asalnya nah nuntut ilmu nang kaya orang biasa. Ya Allah, nah sakalinya bahalwat sidin. Bahalwat, rami sudah lawan Allah Ta'ala, lawan Rasulullah. Padahal jangkanya kada keluar lagi, rami aja sudah sidin. Ya Allah, nang kita baca manakib itu. Seperti Habib Abu Bakar Gresik, mah khalwatnya berapa, 15 tahun. Kan keramian sudah. Lalu datang Habib Muhammad Al-Habsyi, ya kan, nang Kubah Ampel tuh. Wah, mengeluarakan, "Ayo keluar, sedang sudah pian keluar untuk umat pulang. Mun pian rami pang bujur lawan Allah Ta'ala, Rasulullah, umat nang perlu nih." Ya kan? Lalu hakun sidin keluar. Abu Bakar Gresik nih lah. Kan, dimandii sidin, lalu majelis taklim, baca kitab Ihya dan sebagainya, hanyar bermanfaat, anu pulang, bermanfaat lawan urang pulang. Kan artinya besyariat baasa. Nah, tapi sudah mantap urang. Nah, nang kaitu. Jadi syariat itu ujung-ujungnya ke syariat jua. Awalnya syariat, muntahanya syariat. Nah, tapi sudah mantap hakikat. Baamal jua nang iya. Ini jangan sampai lah ini pandiran orang pinggiran ja pang rancak. Kisah makrifat tinggi banar tapi di warung. Pandir makrifat di warung, sebelahnya main catur. Kada pas. Itu pandiran dalam hakikat, sepantasnya itu di majelis. Jakanya istilah bengkel tuh menambal ban. Nambal ban itu nang pas ban dalam dibuka itu pas di bengkel. Amun waktu bejalan kempes kada, ganti ban kada, macul ban dalam. Dah. Ya kalo, berusakan ban. Tasalah tempat. Ya kalo, tasalah tempat. Ya tuh jadi Superman tuh. Masang apa? Masang sempak jar, masang anu takaluar. Ih, selawar panjang di dalam, selawar dalam di luar, nah tapaling. Nah, inilah kaya itu tuh, perlu banar besyariat pian. Ya kan, kada usah dihirani orang nang kisah tinggi-tinggi makrifat itu, kada baamal jua. Itu hayalan. Ujar Imam Basri, itu dosa jar sidin. Lah. Nah, sudah. Ini talandung kita isyraq pulang lah karena subuh talandung jua. 6.10-an isyraq nih. Masih ada lagi. Wa qala, dan berkata pulang Imam Hasanul Basri, alamatul haqiqah, alamat daripada hakikat, ya kan? Tarku mulahazatil amali, meninggalkan mengakui beramal. La tarkul amali, tapi kada meninggalkan amal. Nah, ini bicara hakikat nih sidin lah. Ini bicara hakikat sidin nih. Jadi kalau orang nang sebujurannya memandang hakikat, itu perasaan diri itu kada meakui aku nang beramal, tapi amal tetap digawi. Ya kan, tetap digawi. Nah, supaya nyaman memahamnya, masalah ini kan masalah keikhlasan berarti nih. Ya kan? Kada meakui seorang nang menggawi. Padahal tapi secara zohirnya dasar aku nang menggawi. Tapi secara hakikat itu semuaan adalah karunia, bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ya kan, untuk memudahkan kita memaham supaya kita itu ikhlas dalam ibadah, pandangan dua. Ya kan, ini pernah jua di lain ulun sampaikan. Keikhlasan itu akan timbul kalau kita, ya kan, menyandarkan kawa beribadat itu kepada dua. Kenapa jadi dua? Bersumberkan daripada dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Nah, amun handak ikhlas beribadat, kembaliakan kepada dua itu aja nah. Kepada Allah atau kepada Rasulullah. Ya kan? Amun kepada Allah ngarannya jalan tauhid. Itu ngarannya tarakki, pandangan ke atas. Kenapa jadi Allah ditujukan dalam ibadat kita? Karena dari awal sampai akhir sidin nang membantu. Nang maandakakan hati kita tuh handak ke majelis Allah Ta'ala. Ya kan? Nah, diandak sidin iradatnya nih nah, ayo ke majelis walaupun hujan. Misal nih lah, kuat itu tagawi. Lalu dikudratakan sidin, tadi kan niat tadi iradat tuh kisahnya nih. Lalu dikudratakan sidin, dimampuakan sidin. Lalu awak begarak. Kan, nya hati ini rajanya tubuh lo, memperintahkan, "Eh, batis, bejalan ke WC." Jalan di ke WC. "Ayo mandi." Nah, guyur. "Ayo wudu." Nah, guyur. "Ayo wudu." Wah, hakun tangan nah, wudu ya Allah. Tuntung, "Ayo bebaju." Mau bebaju. "Ayo sembahyang sunat dulu." Sembahyang sunat dulu. "Ayo hidupi kendaraan." Oh, hakun nih gara-gara hati, cuman iradat ya semua nih. Tapi iradat disertai kudrat. Siapa nang iradat kudrat tuh? Allah Ta'ala nang memampuakan. Tanpa dua itu mustahil kita kawa hidup nih pian. Pasti dua itu, kudrat iradat, kudrat iradat. Kahandak lalu kawa, itu iradat kudrat ngarannya. Sampai ke sini kita, han, kawa sembahyang pulang. Di situlah nyata semuaan kita ini atas kehendak dan kemampuan nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sandarakan ka situ. Ikhlas am. Kada nang merasa aku tuh. Aku nang harat, nah urang guringan hujan nang kaini, aku kawa. Wih, ganal bacaan bagus, gerak bagus, nu aku tuh. Nah, aku tarus. Mana Allahnya? Nah, tasalah tuh, kada ikhlas tuh. Pengakuan itu jadi ujub kena. Ujub itulah, ini lebih berat daripada takabur, sombong. Kalau takabur, sombong itu ada orang nang melihat, ada orang perhatiakan, ada orang mendengar. Tapi kalau ujub, ujub tuh kada ada nang mendengar, kada ada. Tapi kalau ujub, ujub tuh kada ada nang mendengar, kada ada nang melihat. Ah, kada kawa. Biar namun kada minta bantu Allah Ta'ala, hanyar angkat tangan iblis tuh. Ya Allah. Makanya di ayat Quran itu, nang kada kawa digoda iblis syaitan, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Nah, itu. Ya, yang "La ughwiyannahum ajma'in." Ya Allah, aku akan, ini iblis mengaku nih, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Kecuali hamba yang memang ikhlas semata-mata karena Allah. Artinya kita melawan iblis itu kada kawa kecuali dengan kita menyodorkan Allah. Yang kedua, syahadat Rasul. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi nang kedua ini pandangannya itu yaitu Nur Rasul atau Nur Muhammad. Ya kan? Kenapa jadi demikian? Karena kalau pandangan ke Allah itu kan kada dilihat langsung secara iman, secara tanpa di kasat mata. Diri kita ini sumbernya daripada Nur Muhammad. Di situ pang asal kejadian kita. Jadi nang manggawi ini nah kepada syahadat kedua, yaitu kepada Rasul. Supaya ikhlas, jangan mengakui kita, tapi akui inilah Nur Rasul atau inilah